Ces nyob zoo rau tag nrho cov noob noob cov phooj ywg sawv daws, ntawm no ces kuj yog kuv phone ntawd kuv nyuam qhuav ua laib tiav na, ces yog tias nej leej twg xom cai no los xam maj tham rau kuv na. Phone ntawd no ces yog mob xoom rau cov nyuam qhuav pib kawm phas xas Suav tshiab tshiab na yom, ces nws mob xoom no yus heev na, ces nws nyuam qhuav muaj npaum xoom thaj na nkaus na, ces tag nrho phone ntawd no muaj 24 npaum na. Ces nyob rau qhov thib ib no ces nws yuav muaj cov xeem xab lab no yom, cov xeem thib ib no na. Ces dua li los nws yuav muaj kas piaj xeem na, kas piaj xeem uas naj nyub, thiab nws yuav muaj kas piaj xeem khoom ib puj thiab no yom. Ces dua los ntawd ces npaum thib ib, ces cov npaum thib mus ces nws yuav muaj npaum xoom thaj na yom, ces txhua npaum ces kuv yeej muab pem ua phas xas Laus tag na, muab pem ua phas xas Laus tag, ces yog nej leej twg xom cai no los kuj xam maj tham rau kuv laib na. Es kuv muaj xa rau nej txhua lub sij hawm no tsis tas li ntawd xwb yom. Nyob rau puag tom Thaib npaum puag tom no yom. Nyob puag tom Thaib npaum tom no, tseem muaj cov kham xav nyob rau tom no na. Cov kham xav no no ces yog cov nyob rau hauv npaum xoom thaj na na. Nyob rau npaum xoom thaj na kuv yeej muab pem ua phas xas Laus tib si na. Muab pem ua phas xas Laus tib si lawm ces yog nej leej twg xom cai no los tham tuaj kuv na, kuv tus lej xov tooj yog 02077306141 na, 02077306141 na. Ces nej nyob kheem twg los kuv tuaj yeem xa tau rau nej na. Ces yog nej leej twg xom cai no ces nco ntsoov sau ntawv rau kuv os.